Porsentu 60 husi estudante ne'ebé hetan bolsa hakbiit la hatudu rezultadu di'ak iha sira-nia estudu. Husi tinan 2021 to'o tinan 2023, Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu fornese ona bolsa hakbiit ba estudante universitáriu 3000 ne'ebé hala'o estudu iha territóriu nasionál. Husi totál ne'e, FDCH identifika estudante 1000 mak hetan valór di'ak, enkuantu estudante besik 2000 la hatudu rezultadu di'ak iha sira-nia estudu. Konsellu Administrasaun ami iha dadus kompletu, ne'ebé, por ezemplu, nia hetan 1 vírgula to'o 99 ne'e, berarti nia ladún aproveita di'ak, ne'e la tama iha kritériu, tanba ne'e maka, maibé porsentu ida-ne'e mós ki'ik, mais ou menus la to'o 30 ida, ne'e ami iha, husi 3000 ini. Barak liu maka iha be 2,0 to'o mai 2,70 ne'e maka ne'e barak liu ne'e. Ida ne'ebé di'ak, muito bom ne'e, 3,0 ne'e, dadus ne'ebé ami iha ona ne'e mais ou menus ne'e 3000 e tal, 1000 e tal. Ida-ne'e maka artinya sira esforsu, sira aproveita. Maibé kuandu ita haree totalidade berarti 60% ne'e la aproveita di'ak. Simu de'it osan, Estadu foti tiha fulan-fulan durante tinan hira, tinan 2, tinan 1, tinan 3, foti tiha be 129 kada fulan, maibé depois lakohi estuda, valór la aproveita. Ida-ne'e, tanba ne'e maka Estadu sei foti desizaun, tanba ami iha dadus ne'ebé kompletu. Ne'ebé husi 2800 ne'ebé ami aprezenta se iha abríl ne'e, ne'e iha de'it 1000 e tal, 1000 de'it, 1000 maka tama iha kategoria muito bom ne'e, ne'e 3,0 to'o 4,0 ne'e. Mas restu ne'e di bawah ida-ne'e. Se ida-ne'e, ne'e ita hakbiit halo nu'usá mak ne'e. Hakbiit ne'e katak ita kakutak ne'e matenek, osan mak ita la iha, entaun Estadu fasilita para atu sai di'ak liután. Maibé depois ita halo ita-nia an ne'e sai hakbiit liután. Ita hetan tiha osan mas la forte nafatin, entaun Estadu tenke foti desizaun. Ida-ne'e. Iha debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, Governu dasia deside hasai orsamentu ba bolsa hakbiit husi Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu. Lamberto da Silva, Merenciana Martins, GMN.